Тупӑшӑва хутшӑнакан спортсменсем килсе ҫитнӗ. Халӗ вӗсем хатӗрленеҫҫӗ. Ӑмӑрту пӗрремӗш хут иртет, апла пулин те унта хутшӑнакансем нумайӑн. Кӑҫал вӑййа лекейменнисем халех ҫитес ҫулти тупӑшу пирки ыйтаҫҫӗ. Апла пулсан наци кӗрешӗвӗсен тӗсӗсен тӗнче шайӗнчи вӑййисене йӑлана кӗртсе ӑна ҫулсерен ирттерме пултараҫҫӗ. Журналистсемпе йӗркеленӗ пресс-конференцире ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ. Кӗрешӳ тӗрлӗ халӑх ҫыннине пӗрлештерме май пани ҫинчен те чарӑнса тӑчӗҫ. Израиль, Мексика, Пакистан, Казахстан тата ытти те. Наци кӗрешӗвӗсен тӗсӗсен тӗнче шайӗнчи вӑййисене 25 ҫӗршывран спортсменсем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Раҫҫейри 25 регион хӑйсен кӗрешӳҫисене тӑратать. Ӑмӑртӑва пӗтӗмпе 2 пине яхӑн спортсмен хутшӑнмалла. Вӗсен ӑсталӑхне 128 тӳре хакламалла. Айкидо, пиҫиххи ҫинчи кӗрешӳ, каратэ, киокушин, мас-рестлинг, хапсагай, чӑваш наци кӗрешӗвӗ. Спортӑн ҫичӗ тӗсӗпе спортсменсем куракан умне тухаҫҫӗ. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче мас-рестлинг валли помост, икӗ кӗрешӳ кавирӗ, икӗ ринг, виҫӗ татами вырнаҫтараҫҫӗ. 86 ентеш спортӑн ҫичӗ тӗсӗнче хӑйӗн ӑсталӑхне кӑтартӗ. Наци кӗрешӗвӗсен тӗсӗсен тӗнче шайӗнчи вӑййи юпа уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче вӗҫленет. Ҫак кун тӗнче чемпионне ята шахбоксра кам илнине палӑртӗҫ. Гала-финалта Александр Загорский комментатор пулать. Наци кӗрешӗвӗсен тӗсӗсен тӗнче шайӗнчи вӑйне кашни кунах хӑйӗн ятарлӑ сайтӗнче кӑтартаҫҫӗ. Ӑна уҫнине Чӑваш Ен наци телевиденийӗ тӳрӗ эфира кӑларать. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем те пулӗҫ. Вӑйӑ пынӑ тапхӑрта 80 волонтер хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫлӗ. Алина Сусметова, Анна Зинтовская, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.